Pre, kapang. Likod kayo. Hoy, kayo niya siyempre. Yuko ka parang. Yan. Yuko, Ken! Yan. Yuko, Ken! Yan, ito ang sa'yo. Galing dumapang. Yuko, Ken! Pati yung sunod nyo na. Yung kahoy. Kenneth. Kenneth yung kahoy! Kenneth. Ipit Pre, na yan, ipit na. Dahan-dahan lang, yung kahoy, baka masanggi. Nice one. Dahan-dahan lang, yung kahoy, baka masanggi, pre, ah. Sa gilid ah. Tignan nyo. Huli rin lang kayo, enjoy nyo na. Hop! Dahan lang pa. Parang uod, ah. Hop, dahan-dahan lang, pre. Dahan-dahan lang, ipit. Point na lang. Hoy, yung pato! Uy! Huwag niyo galawin!